Yiem dauh mungh zuiz muangx mv baac ninh gorngv hnangv nor. Dangh deix zanc gorngv. Yie wuov, Hanh Dorngh fin-saeng oc, Hanh Dorngh fin-saeng yiem Meiv Guoqv daaih oc. Fin-saeng lorqc. Longc hnyouv haic, ih zanc naaiv yie mbuo se seix mangc hnangv, seix mangc naaiv dienx taaih mangc gaax, qiex cuotv hnangv haaix nor, fangx cuotv hnangv haaix nor, yaauc longx mbu'ziex la'haaix nor, se yie mbuo i dauh gorngv dien waac, aengx gorngv deix taux ndau wuov wuic nyei jauv. Aengx gorngv taux wuic nyei jauv la'haaix, aengx gorngv taux ndau wuov maaih haaix dauh daaih la'haaix, liuz naaiv dongh mv gaengh daaih nyei mienh duqv muangx haiz gan daaih la'haaix. Zaux yie fin-saeng, Kaiv Fuqv fin-saeng duqv dorh jienv ninh nyei guanh daaih naaiv mbenc live stream bun mbuo Iu-Mienh nyei naaiv lungh ndiev ziex norm dorngx haih duqv buatc taux m'sieqv dorn nyei wuic oc, m'sieqv dorn nyei wuic yiem naaiv Mae Janv domh zuangx dorngx, Mae Janv Nquenc domh zuangx dorngx, mv baac maaih ndau wuov mienh muoz-doic yiem ziex norm guoqv daaih. Meiv Guoqv yaac maaih, Janx-Zei Guoqv yaac maaih, Laauh Guoqv yaac maaih nyei oc. Maaih Laauh Guoqv, haiz gorngv Zong Guoqv yaac maaih, Zong Guoqv yaac maaih. O, longx haic. Liuz yiem naaiv Taiv Guoqv maaih camv gorx oc. Taiv Guoqv nor camv nyei. Lengc jeiv nyei Taiv Guoqv nyei mienh naaiv gaanv gaanv mbenc naaiv oc, gaanv gaanv mbenc mbuo nyei jaa-dingh jaa-dorngx la'haaix caux jienv daaih oc. Yiem ndiev hnangv gorngv haiz gorngv yiem คลองลาน fai กำแพงเพชร wuov deix nor, ninh mbuo gorngv njiec ndorm ninh mbuo cuotv jauv. Mungv naaiv mv baac njiec ndorm cuotv jauv. Hnangv daaih zingh haiv mv baac njiec ndorm cuotv jauv. Mbuo ziouc mbuo nyei wuic jiez gorn njang hnoi, ziex norm biaa norm fai? Buo norm ninh mbuo faaux mbuoqc, buo norm faaux mbuoqc, buo norm faaux mbuoqc. Hnangv daaih ninh mbuo maaih lungh a'hnaangx bun mbuo nyanc, mv baac lorqc fatv deix deix daaih nyanc a'hnaangx. Haiz ninh mbuo gorngv mbenc jienv lai-hnaangx nqa'haav aanx mienh daaih naaic duqv nyanc, daaih taux duqv nyanc nor. Gorngv mbuo daaih nziouv deix oc, duqv nyanc lai-hnaangx caux jienv mv zuqc zuov tamx hmuangx. Mv baac laengz jeiv nyei gorngv taux mienh muoz-doic yiem ganh norm guoqv wuov deix wuov oc, mv duqv daaih wuov, mv duqv daaih nor mbuo hiuv duqv gorngv jauv go fai ni, zinh nyaanh ga'naanh fai ni, hungh jaa la'nyauv fai ni, mv duqv daaih nor mbuo zoux norm za'eix oc. Zoux norm za'eix cuotv daaih live stream, duqv mienh waac haaix nor gorngv deix, bungx cuotv dienx taaih, bungx cuotv dienx taaih oc, bun mienh muoz-doic yiem dieh norm guoqv haih duqv buatc norm wuic. Muangx daaih mbuo oix zipv mbu'ziex mienh nor, fin-saeng haiz ninh mbuo gorngv yiem naaiv wuic fai? Koi wuic sieqv dorn. Yiem naaiv daaih ninh gorngv maaih 300 lengh nor fai? 300 lengh nor lorqc. O, camv nyei oc. 300 lengh, 300 lengh. Mbuo naaiv norm zoux leiz-baaix nyei dorngx gengh hlo nyei oc, mbuo zipv duqv 300 lengh mienh buangv naaiv nzengc. A'hneiv nyei Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maaih norm dorngx bun yietc zungv mienh muoz-doic, mv zeiz kungx yiem Taiv Guoqv hnangv, mv baac yiem ziex norm guoqv gapv zunv duqv houc Tin-Hungh nyei naaiv. Laengz jeiv m'sieqv dorn oc. Maaih deix m'jangc dorn ninh buatc daaih naaic, ninh mbuo zoux nyungc fin-saeng. Daaih wuov, dorn mbuo sieqv dorn daaih maiv lorqc. Nziex sieqv dorn ndoqc haic mv oix ganh daaih lengc daaih nor, nziex heuc jienv ninh mbuo m'jangc dorn fungx jienv daaih. Maaih deix mbuo daaih zouv lai-hnaangx nor. Zouv lai-hnaangx, zouv lai-hnaangx yaac tengx fioux ndo wuov don dorngx lo haaix, mbenc lai-hnaangx bun nyanc bouh hnaangx lo haaix. Mbuo sieqv dorn daaih mv zuqc zoux nyungc, bun m'jangc dorn zoux. Haic aqv. Sieqv dorn kuv zueiz jienv muangx, Tin-Hungh nyei doz hnangv. Pou-tong nor mbuo m'sieqv dorn fu-sux m'jangc dorn oc, yiem mbuo Iu-Mienh nyei gu'nyuoz. Haaix dauh mbuo sieqv dorn haaix dauh haiz haaix dauh mangc jienv nor, longx haic norm ziangh hoc bun mbuo daaih bun mbuo m'jangc dorn fu-sux mbuo oc. Mv maaih nyungc wuic zoqc camv oc, maaih naaiv benx zoqc nyei. Naaiv nzunc nor gunv benx daaih jienv mbuo m'jangc dorn daaih yaac longx nyei lorqc, daaih jienv m'jangc dorn daaih longx haic. Wuov maaih m'jangc dorn yiem ziex norm guoqv gapv zunv yiem haav caeng dangx a'jangv buatc ninh mbuo nzaanx hnaangx yienv mingh fietv lai lo haaix, mbenc ziangx lai-hnaangx weic njang hnoi m'sieqv dorn daaih koi wuic, oix bun ninh mbuo maaih nyanc hopv beuv mingh duqv muangx wuov, buangv hnyouv nyei muangx Tin-Hungh nyei waac oc. Naaiv longx haic aqv. Naaiv nor gorngv taux mv nzunc wuic nyei hoc-dauh hnangv mbuo mangc gaax. Naaiv gorngv ndo wuov, goiv hnyouv, goiv hnyouv nor, goiv hnyouv lorz Ziouv oc, goiv hnyouv lorz Ziouv. M'sieqv dorn wuic, yiem 29, 31, ziepc hlaax naaiv, 2024 oc. Hoc-dauh gorngv goiv hnyouv lorz Ziouv, longx nyei. Yaac yie haiz gorngv ndo wuov, ndo wuov dorh deix mv gaengh sienx nyei mienh yaac caux jienv daaih longx haic oc. Mv gaengh sienx nyei mienh yaac caux jienv daaih. Mienh muoz-doic oc, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei laangz zaangc maaih mienh cien-ceqv dongh mv gaengh sienx wuov deix, mv baac ninh mbuo haiz ndo wuov yiem gorx zaangc mienv nyei jauv, maaih mienv morh gorngv ninh mbuo kouv haic, mv maaih dorngx kaux oc. Nor mbuo dorh ninh mbuo daaih muangx gaax Tin-Hungh nyei qaqv, maaih ziex dauh duqv daaih taux Tin-Hungh nyei qaqv tengx duqv ninh mbuo hingh jiex la'nyauv nyei jauv yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc fai ni, ninh mbuo biauv zong ni, nor ninh mbuo lorz buatc Tin-Hungh yaac. Ih hnoi yie corc a'hneiv haic nyei dorc maaih dauh nor, yiem ninh nyei laangz dorh duqv dauh yie mbuo nyei muoc, zuqc loz-hnoi yiem haaix deic-bung benx muoz-doic juangc laangz yiem oc. Deic-bung waaic daaih bun nqoi ziex ninh zingh mv duqv buatc. Liuz a'jang buatc, liuz doic jienv dauh muoc daaih gorngv, a'hnoi cuotv sienx liuz Tin-Hungh nor. Liuz njiec caux mv gaengh sienx Tin-Hungh mv baac ninh laengz caux jienv muoc daaih, daaih taux naaiv daaih, nziex ninh haih duqv muangx yiem wuov haaix, muangx duqv haiz nyei. Ninh zaeng mbuo zunh doz yiem naaiv nor haih muangx duqv haiz nyei. Nziex haih bun ninh haih guai hnyouv. Nor mbuo mangc buatc Tin-Hungh nyei jauv oc, Tin-Hungh nyei, mbuo haih maaih ziangh hoc bun ziex dauh haih guai hnyouv yiem naaiv. Nor mbuo oix a'hneiv nyei zipv norm ziangh hoc. Mbuo yaac mbuox deix dongh nor ninh mbuo hnangv gorngv ninh mbuo yiem biauv yiem laangz oc, fai yiem mbuo nyei guoqv, yiem mbuo nyei saengv, hnamv taux mbuo nyei mienh muoz-doic dongh ninh mbuo gaengh sienx Ziouv deix. Se gorngv yie mbuo bungx cuotv njang hnoi oc, jiez gorn yiem muonz nduov aanx zanc lorqc, liuz nor jiez gorn, liuz nor nzunc nzunc nor se mbuo gunv benx chia sẻ bun ninh mbuo nyei mienh muoz muangx. Hnamv ziangx oc, hnamv ziangx gorngv oix bungx bun haaix dauh muangx. Liuz nor gunv benx fungx bun mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv gaengh sienx Ziouv deix, bun mbuo duqv hiuv duqv haiz. Mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo za'gengh biaux ndutv mienv, biaux ndutv zuiz, duqv zipv siang-ziangh maengc naaic za'gengh longx haic nyei sic oc, longx haic nyei. Mbuo tong mbuo mienh mv haih biaux ndutv mienv lorqc. Haih biaux ndutv mienv, biaux ndutv zuiz, mv maaih Tin-Hungh tengx, za'gengh haih biaux ndutv, za'gengh longx haic. Nor lamh mbuo hnamv jienv oc, mienh muoz hnamv jienv. Gorngv dongh haaix dauh dongh mbuo haaix zanc-zanc daux gaux weic jangx taux mbuo nyei mienh muoz fai dorc muoc laaix fai maa gox mbuo fai nor gunv benx chia sẻ, chia sẻ bun mbuo muoz longx hnyouv nyei. Lengc jeiv nyei yiem Meiv Guoqv oc, mienh muoz-doic yiem Meiv Guoqv ih zanc meih mbuo buatc, meih mbuo haiz nor, meih mbuo hiuv duqv gorngv meih mbuo maaih mienh muoz-doic yiem naaiv Taiv-Guoqv, yiem nitv fatv nyei. Ih muonz yiem bung se lungh muonz zanc aengx maaih njang hnoi taux hmuangx cingx daaih jiez gorn nor, meih mbuo gunv heuc mingh mbuox ninh mbuo daaih oc, share caux ninh mbuo taan naaiv norm dienx taaih bun ninh mbuo haih duqv haiz. Se gorngv ninh mbuo mv haih daaih nor, se gorngv ninh mbuo haih daaih, ninh mbuo corc maaih ziangh hoc haih daaih nyei. Ninh mbuo mbenc gong nyei mienh a'hmuangx gorngv mienh daaih camv jiex ndaangc, dongh zinh ndaangc ninh mbuo mbenc daaih zipv wuov. Mv baac ninh mbuo a'hneiv haic mingh caux Janx gorngv tiuv daaih bun aengx jaa lorz haaix oc. Longx haic bun ninh mbuo haih nor zoux. Mv baac yie naaic gaax fin-saeng nyungc, naaiv mbuo mbenc ziangx zoux cuotv naaiv cuotv haaix norm dorngx, mienh mingh haaix haih mangc duqv buatc? Yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih oc, maaih se maaih aengx maaih yiem dienx taaih wuov norm dorngx. Yie naaiv maaih porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih wuov. Yiem aengx YouTube maiv hnangv nyei oc, maaih cuotv biei norm dorngx yiem YouTube, maaih i norm dorngx. Yaac weic zuqc mbuo mienh nyei dienx taaih yiem YouTube yaac cuotv, aengx porv mengh Ging-Sou wuov yaac cuotv. Maaih biei norm dorngx oc, maaih se maaih i norm dorngx se yiem wuov Facebook, maaih i norm dorngx se wuov YouTube, maaih biei norm dorngx, mienh norm dorngx yaac duqv nyei. Longx haic aqv. Mbuo haiz fin-saeng gorngv nyei, mingh ziex norm dorngx haih duqv mangc, duqv buatc taux norm wuic njang hnoi jiez gorn. Yie mbuo mv deix se gorngv taux wuic nyei jauv hnangv, mv zeiz wuic gengh zien wuic oc. Mv duqv mangc yie mbuo gorngv benx wuic. Mbuo haiz yie mbuo gorngv nyei, maaih mueiz haic nor, gunv mbenc jienv mangc orqc. Yie naaiv mingh buo hnoi kuh mangc kuh muangx haic orqc. Yaac duqv buatc mienh camv oc, duqv buatc mienh camv. Nziex ndengc naaiv m'sieqv dorn nyei guanh lorqc, za'gengh buatc m'sieqv dorn guanh gapv zunv camv. Yaac za'gengh laengz zingh Tin-Hungh aqv. Maaih naaiv benx ndau wuov hnangv gorngv yie hiuv duqv nor benx da'yietv nzunc dongh m'sieqv dorn wuic gapv jienv camv norm guoqv mbenc naaiv norm wuic. M'jangc dorn zungv gaengh maaih saah? Dangh mv gaengh maaih aqv. Hnangv nor mangc gaax oc, mbuo m'jangc dorn haiz liuz nor mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mangc gaax, nqa'haav hingv Tin-Hungh nyei en m'jangc dorn haih gapv zunv hnangv nor, liuz norm nzunc nor se benx m'sieqv dorn. Cin ninh m'sieqv dorn mingh ndaangc lorqc, m'jangc dorn mingh mangc gan nqaang. M'sieqv dorn mingh ndaangc zoux nyungc zeiv bun mbuo zuotc, mv benx nyungc. Aengx lengc jeiv naaiv yie buatc ndau wuov laengz zingh Tin-Hungh dongh Meiv Guoqv nyei mienh muoz daaih camv jiex oc, yiem dinh norm guoqv daaih orn duqv yie mbuo nyei ndau wuov Taiv deic nyei jiu-baang m'sieqv dorn ziex norm dorngx, gorngv Laauh Guoqv yie jienv haiz m'sieqv dorn Taiv deic, mv baac nduqc gorngv dauh baav nduqc gorngv mv haiz mv oix mingh norm wuic fai haaix nor, hnyangx baav mingh liuz aqv. Mv nzunc nor ndau wuov weic zuqc mbuo nyei guoqv daaih camv haic, nduqc gorngv, o, ziex norm guoqv mienh daaih haiz zueiz mv jienv aqv, zuqc jiez sin aqv, zuqc jiez sin mbenc jienv daaih. za'gengh ih norm dorngx za'gengh haiz cui duqv yie mbuo Taiv mienh aengx caux Janx-Zei mienh oc, caux jienv ndau wuov Laauh Guoqv nyei mienh jiez sin daaih, daaih norm wuic, za'gengh laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei mbenc daaih nyei wuic bun mbuo m'sieqv dorn duqv buangh doic yaac duqv muangx kuv fienx. Yie maaih buo dauh fin-saeng, maaih buo dauh fin-saeng. Maaih yie hiuv duqv naaiv maaih Liuz Zanx fin-saeng, aengx caux maaih Muangx Zou fin-saeng. Mv deix i dauh fin-saeng se cuotv wuov dienx taaih wuov, mienh hiuv nyei. Se aengx maaih dauh nor se wuov Meix Jiem fin-saeng oc, wuov Yauh Fuqv fin-saeng nyei m'sieqv dorn. Yie hnamv dauh mienh za'gengh zoqc haic, mv haiz, mv gaengh haiz mv dauh fin-saeng yaac jiex Ging-Sou. Mbuo nyei dorngx, mbuo nyei guoqv daaih haiz, mv baac yie mbuo guoqv fai Janx-Zei guoqv mv duqv haiz mv dauh fin-saeng zunh kuv fienx. Ih norm nzunc nor duqv haiz lorqc. Nor haiz mv deix fin-saeng yiem buo norm guoqv daaih. Yiem buo norm guoqv. Muangx Zou dorc yiem naaiv Meiv Guoqv, Taiv deic. Liuz mbuo maaih Liuz Zanx muoc yiem Ang-gitc deic-bung daaih, daaih duqv go nyei. Liuz Meix Jiem fin-saeng yiem Meiv Guoqv daaih, bun mbuo mangc gaax duqv yietc norm buo hnoi duqv muangx nzengc buo dauh fin-saeng zunh doz. Longx haic. Hnangv nor mienh muoz-doic dongh gaengh daaih wuov deix nor gunv daaih, mv gengh haih daaih koi muangx oc, koi muangx, koi mangc. Yiem go deix deix dongh mv mbienc duqv daaih. Norm baav yie haiz gorngv dauh baav fai norm baav dorngx ninh mbuo aqc duqv zoux passport, mv haih duqv daaih. Aengx caux visa jauv yaac za'gengh haiz aqc dongh mv duqv daaih. Nor se dongh duqv daaih wuov deix se longx, mv duqv daaih wuov deix se yie mbuo dienx taaih hneiv nyei bungx cuotv oc, hneiv bungx cuotv bun mbuo duqv buatc duqv muangx duqv haiz. Jangx mbuo gorngv taux m'sieqv dorn buo dauh fin-saeng njaaux norm wuic oc. Mv norm wuic ninh mbuo mv longc m'jangc dorn njaaux. Mv longc m'jangc dorn njaaux weic zuqc m'sieqv dorn mingh ndaangc, ninh mbuo zoux nyungc zeiv. M'sieqv dorn daaih njaaux, m'sieqv dorn gaax, mv qiemx m'jangc dorn aqv, mv qiemx m'jangc dorn zuqc njaaux. Za'gengh yietc nyungc longx, m'sieqv dorn gorngv m'sieqv dorn waac bun m'sieqv dorn. Hnangv daaih ninh mbuo maaih hnyouv ninh mbuo ganh mbenc, ninh mbuo ganh hiuv duqv m'sieqv dorn oix hoqc hiuv taux bung ndau. Naaiv hnamv daaih mv deix buo dauh fin-saeng ninh mbuo duqv caangh laangh, ninh mbuo duqv mbenc longx haic. Se laengz zingh Tin-Hungh. Ok, nor se mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv, gorngv nzengc mbuo naaiv, naaiv se yie mbuo seix liuz nor yie aengx gorngv deix yuoqc mienh muoz la'haaix gorngv nzengc mbuo naaiv nor se deix yie mbuo dingh njiec. Ninh nor njang hnoi oc, njang hnoi ndau wuov hnamv daaih, lungh maanz hmuangx deix wuov nor yie mbuo jiez gorn aqv. Hnamv daaih lungh maanz hmuangx deix yie mbuo jiez gorn dapv biaa norm doqc nyic hnaangx liuz nor juqv nor mbuo jiez gorn. Ih naaiv Taiv deic nor juqv norm, Janx-Zei deic-bung nor buatc fih hnangv, Laauh Guoqv buatc fih hnangv nyei. Wuov haaix bung nor yie mbuo mv bung juqv norm nor mbuo bung hnamv daaih taux lungh lamh njang, biei norm lungh ndorm, biei norm lungh ndorm zanc. Gunv jiez sin nziouv deix oc. Oix duqv muangx nzengc buo dauh fin-saeng nor jiez sin nziouv deix mv benx nyungc. Mv baac mbuo koi weic ziangh hnoi taux muangx oc. Jiez sin zaih deix mv baac koi daaih muangx mangc yaac duqv nyei. Yie mbuo nyei gong se ih muonz nyei gorngv waac nyei jiez gorn nyei se daaih mbuoqc naaiv hnangv oc. Liuz mbuo zoux nyei gong zuqc nzengc yiem nqa'haav maengx, weic zuqc naaiv m'sieqv dorn nyei wuic, bun m'sieqv dorn yiem mv ndaangc, bun ninh mbuo koi ninh mbuo nyei wuic oc. Nor oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv, ih nor ziangh hnoi hmuangx mbuo buangh doic. Zorqv yie nyei mienh muoz-doic yietc zungv baengh orn nyei. Yie zuqc gorngv dien janx waac mbuox ninh mbuo dingc. Stop ได้ โอเคครับ โอเค.